Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang kembali ke Jejak Warisan Nusantara. Disinilah setiap helaian sejarah kita buka semula. Bukan sekadar untuk dikenang, tetapi untuk difahami. Siapa kita dan dari mana asalnya kebangkitan bangsa Melayu di bumi Asia Tenggara ini. Selepas lenyapnya bayang-bayang Kedah Tua, muncul sebuah kuasa baharu di persimpangan dunia maritim. Sebuah empayar yang menguasai jalan dagang, laut luas, dan jiwa pedagang dari seluruh pelosok Asia. Namanya Sriwijaya. Dari abad ke-7 Masehi, Sriwijaya bukan sekadar nama. Ia adalah lambang kebijaksanaan politik, kekuatan maritim, dan kebangkitan identiti Melayu awal yang berhubung terus dengan dunia India, Cina, dan Timur Tengah. Namun sebelum kita menyingkap kisah kegemilangannya, mari kita fahami dahulu bagaimana tanah Palembang, yang asalnya cuma gugusan desa di tepi Sungai Musi, mampu berubah menjadi pusat tamadun Melayu pertama yang dikenali dunia. Menurut catatan I Ching, seorang Sami Buddha dari Cina yang mengunjungi Sriwijaya sekitar tahun 671 Masehi, beliau mencatat bahwa negeri ini menjadi pusat pengajian agama dan ilmu pengetahuan bagi seluruh rantau. Ini bukan sekadar pelabuhan, tapi university awal dunia Melayu, tempat ribuan pelajar dari India dan Asia Timur datang menimba ilmu. Bayangkan, pada ketika Eropa masih dalam zaman gelap, di tanah Melayu ini, wujud sebuah kerajaan yang menulis, berdagang, dan memerintah dengan sistem tersusun berdasarkan prinsip kebijaksanaan dan kesatuan maritim. Namun, setiap kebangkitan pasti disusuli dengan ujian. Dari sinilah bermula perebutan kuasa, pengaruh agama, dan kejatuhan yang perlahan tapi pasti. Dalam bab ini, kita akan menyelami asal-usul Sriwijaya, rahasia kekuasaannya, dan bagaimana kejatuhannya membuka jalan kepada kemunculan empayar lain, dari Majapahit hingga Melaka, yang akhirnya membentuk wajah dunia Melayu Islam hari ini. Inilah kisah Sriwijaya, empayar samudra yang membangunkan dunia Melayu. Di hujung Sungai Musi, di selatan Pulau Sumatera, terletak sebuah kawasan berpaya dan beralun sungai yang luas. Disinilah bermulanya sebuah kisah besar. Kisah yang kelak menjadikan Palembang sebagai pusat dunia Melayu purba. Sebelum abad ke-7 Masehi, kawasan ini hanyalah wilayah kecil di bawah pengaruh kerajaan Melayu awal di Jambi. Dikenali dalam catatan Cina sebagai Moloyu, sebuah kerajaan yang sudah berdagang dengan India dan Cina seawal abad ke-6. Namun, segalanya berubah apabila muncul seorang tokoh, raja muda bernama Dapunta Hyang Srijayanasa. Menurut prasasti Kedukan Bukit yang ditemui di Palembang dan bertarik 683 Masehi, Dapunta Hyang memimpin satu Sidayatra, satu perjalanan suci menakluki wilayah di sepanjang pesisir Sumatera. Dalam inskripsi itu tertulis, Dapunta Hyang berangkat dengan bala tentera 20.000 orang, membawa keberkatan dan kekuatan sakti. inilah bukti-bukti paling awal kewujudan Sriwijaya sebagai kerajaan teratur, lengkap dengan angkatan laut dan struktur pemerintahan tersusun. Menurut sarjana sejarah seperti George Coides dan O.W. Walters, Sriwijaya bukan sekedar sebuah kota pelabuhan, tetapi konfederasi maritim, menggabungkan beberapa pelabuhan penting di sepanjang Selat Melaka dan Laut Jawa. Sriwijaya tahu, siapa yang menguasai laut, menguasai dunia. Laut bukan lagi sekedar pemisah, tetapi nadi penyatuan antara suku-suku Melayu purba, dari Palembang hingga ke Langkasuka, dari Kedah hingga ke Temasik. Sebab itulah nama Sriwijaya sendiri membawa makna kemenangan gemilang. Sri bermaksud mulia, dan Wijaya bermaksud kejayaan. Dalam tempo hanya beberapa dekad,
Sriwijaya sudah mengawal laluan dagang paling strategik di Asia Tenggara. Laluan emas antara India dan Cina. Setiap kapal dagang yang melalui Selat Melaka wajib singgah dan membayar ufti kepada Sriwijaya. Sumber-sumber Cina seperti catatan I Ching dan Chu Fan Chi menyebut bahwa Sriwijaya memiliki lebih dari 1.000 biksu dan menjadi pusat pengajian Buddha Mahayana terulung di timur. Sami I Ching sendiri pernah belajar di sini selama 6 bulan sebelum ke India. Dan dalam tulisannya, beliau menulis, "Negeri ini kaya, tenteranya ramai, rajanya bijaksana, dan penuh kebaktian terhadap agama." Bayangkan, di saat dunia barat masih berperang untuk kuasa, di rantau Melayu ini lahir satu pusat tamadun ilmu dan perdagangan yang makmur. Tempat di mana agama, bahasa, dan budaya Melayu mula bertaut menjadi satu identiti besar, Sriwijaya. Namun, kuasa dan kekayaan tidak datang tanpa musuh. Kedudukannya yang strategik menjadikan Sriwijaya buruan empayar besar di sekitarnya. Kerajaan Chola dari India, kerajaan-kerajaan Jawa, malah kuasa tempatan lain mula mencabar kekuasaannya. Namun sebelum kejatuhannya, Sriwijaya telah meninggalkan warisan besar. Sistem maritim Melayu, budaya pelayaran, dan asas kebijaksanaan politik yang kelak melahirkan kerajaan-kerajaan Islam di Nusantara. Karena dari rahim Sriwijaya inilah lahir kesadaran bahwa Melayu itu bukan bangsa daratan, tetapi bangsa samudera. Dalam bab seterusnya, kita akan menyelami bagaimana empayar ini berkembang menjadi kuasa serantau, menguasai seluruh laluan perdagangan Asia Tenggara, dan bagaimana keagungannya akhirnya teruji oleh serangan dari dunia luar.